Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo. Serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo asin Riparo, tigdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw nin Biyernes, Friday. Pet sa 25 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Oro-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga Reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil po nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha, apwera po yang kang paghulbot o aldaw. Obligasyon ta po yan. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri, wara man po kaibang maingat kang satuyang sadiri kudo kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikitumamay, ihahatod na sa huling hantungan na atyan alas 9 si Manoy B. yung kope. Condolence giraray po sa bilog na pamilya. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Dipisil na po ngunyan maghanap nin bulong. Dipisil ngunyan maghanap nin libreng bulong. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila tuon. Kasabay po dyan na ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy saka enjoy. Magayunon sa Kabikulan. Yan, makaugmahon po sa Kabikulan.
Madya po kamo digdi sa Bicol. Babaeng taga Yan, babaeng taga Bicol. Magayon-gayon. Maugmahon po digdi. ang ugali. Good morning po. Oy, sa mga viewers niya to paki-follow po kan sa muyang Facebook page. Bicolnet TV. Paki-like and share na lang po nganing mahiling man po kang iba. Pagkabikulan Good morning, Friday na po. Biyernes. ang sakupan Friday. Apet sa 25 na kita di. Ilang tulog na lang. Mga tuga. digdi sa Tapos na po ang bulan kang Agosto. bulkan Dahil na mapupugulan si Joe Marichan. Talagang mapugawak na naman kan sa iyang mga Christmas song. sa kagayo Bermans na. Duman po sa samo. Sige tabi ha, paki-shout out tabi sa mga viewers niya to. Sa mga silent viewers niya to. Good morning po sa Indo. Yahay, Paramdam naman kayo. sisay sa Indo. Ang nasa Ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan tabi, Sir Mon Calleja? Good morning. Kumusta po ang mga taga Burabod? Burabod, Malinawal Bay. Yan ang barangay na day nahalian ki Burabod. sa Pinapran. Dako lang kung may tubig dyan. Domingo. Dyan sa barangay Burabod. Diba ang Burabod, igwa ki supply ki tubig? Indasan na kung may tubig sa Burabod. Yeah. Paglog ng bula. Ma'am Nilia Marcaida, good morning po. Septembre. Morning po. Si Ma'am, si Ma'am Nilia, sa saan ka nga ni tabi, Ma'am, na lugar? Sa Kainta. Sa Kainta Rizal si Ma'am Nilia. Good morning man tabi sa inyo dyan. Ngunya na Biyernes, busy dyan sa Metro Manila di. Ngunya na tabi maarangkada sermon. So FIBA Basketball World Cup. Ngunyan ang pag-arangkada kayampit sa 25. So target na tabi kang Pilipinas na malampasan so Guinness Book of Record sa pinakadakol na mga audience, mga naghiriling kang FIBA World Cup. Hiling tayan kung dakol talagang maghiriling. So target po na ma-break po kang Pinas so record kang mga pinakadakol na naghiling kang FIBA World Cup. Ngunyan tabing aldaw yan mapo Bulkan bulusan. kundi igwa kita ki ang pag-asa may pigbabantayan na raot na panahon. Man ako padung. Si Manay ngaran kang bagyo tangon yan? Si Manay Guring. Harayo na iba Si Manay Guring. sa kumaaga. Ngunyan sana ako nakahiling ki Traki Bagyo da nag-U-turn. Nag-U-turn si Guring. Bulkan bulusan. Yaon pa ni dyan sa dagat o kaya posible databing magkusog pa ini. Probinsyang Taod aramon tatabian magiging kamugtakan kang panahon na. Kaunta naman taod ang pag-asa. Sir Pedrito Perez, good morning. na mayon. Ano tabi so mga makarandidato? Karib Ready na ba tabi ang sa indong mga COC? Tasabi kang Commission on Election nasiring sa bansa sa mga makarandidato sa barangay NSK election na isumitir tulos nindonin atab dadahin sa an sa indong mga COC. Tanganing kung may raot, kung may sala, hindi makagibo tulos ka mo, mapalitan tulos nindo. dahil makaga Tuod baga kita tabi, Sir Pedrito Perez, na permi kitang last hour. Ang pag-file kang COC poon sa Lunes. Sundo po sa petsa 2 kang September, sa Sabado. rakni Di sa ron simana yan,
O kung ditod kita kang mapail kita last hour. O kaya nagpagiramdam po ang COMELEC sa mga makarandidato sa barangay NSK eleksyon na isumiter tulos nindo mag-file na po kamunin atab sa mga opisina kang COMELEC dyan sa lugar nindo. Yo! Sa samuya Makamurumundo so nangyari dyan sa Libon Albay na naman. Boses Kada kaaging aldaw, may barangay kagawad dyan. Asin sa iyang agom ang pinagbabadil gadan. Dyan sa Libon Albay. Si Ryan Linaresas, good morning. And, oy, Sir Pedrito Perez, si Ryan, sabi digdi, 20 pesos da tabi na kilo kang bugas, posible pa da tabing mangyari. Sabi yan kang nida, Isa'y natawag posible pa da tabing mangyari ang 20 pesos na kada kilo kibugas. Sabi kang nida. Ramunta daw kung paano. Wala na so 47 na naman. Ang pinakababa ngunyan tabi si Ryan na kilo kang bugas, 50 pesos na ang pinakababa. Ikuyugon mo ang tabi si Ryan. Kan sarong simana baga sabi ko so primero 37, tigbabakal ko so 38. Suminunod 47 na o 45, nawara na sa 45, 47. Ngunyan, 50 na ang pinakababa, ang pinakamahal, 65 pesos. Gari na baga so, kantidad kan sarong litrong gasolina. Para reyes na ngaya ha, so presyo kang bilog, presyo kang bugas, presyo kang gasolina, puros na 65 pesos. Kaya ang tigibungon yan si Ryan, so mga mahihilig baga mag-inom pagkabanggi, nagpupurpay ngalo, ang gigibungon niya, nagtitipid na sinda pag-inom ki bilog. Ang tigibungon yan si Ryan, pigkukutsara na sana sa bilog. Dari baga so nagpapainom ki bulong sa aki, nakailing ka na tabi sa Ryan ki pigpapainom ki bulong kang aki o kung bako ilag duman sa tiki-tiki so pang drop baga. Iyon na itong pinaka-the best. Dit-dit sa na ngaya. Takamahal ngaya kang bilog. Yun ang ngunyan. Kung bako, di kutsara sana. O kunya, di kutsarita. 1 tablespoon. Kada aldaw. Ano ngaya? Anong tumagal ngayon ng bilog? na mapara sa kinaba. O digdi da tabi sa muya, sabi ni Sir Pedrito Perez, igwapa ko ki 54 ang kilo tabi. 54 na naman kara Sir Pedrito Perez. O digdi sa Bicol, digdi sa Albay, 50 ang pinakababa. Pero so may mga pula-pula yan. Bako yan magayon. So pangmasa po yan. Yan po so pigbabakal ko. Kaday man ako nagpaparabakal Sir kasi William K. Bagas na pandiurag para reyes man na yan. So may mga mapula-pula sa nampig babakal ko. So pangmasa, ako nagpaparabakal ki so mga masiram na bagas. Kaya ako nagbabakal kan Sir kasi William. Ako maluya man ako magkakaan. Mas maray pagkan magkamuti na sana ako. So yan tabi ang satuyang mga riparo ngunyan tabing Biyernes, fly day, pero tututukan tayo ng pagirumdum kang komisyon ng eleksyon sa Lunes na tabi. Sa Lunes na tabi, so mga mapail kang sa indang COC. Sige po mga tugang 20 minutos. Uy, si Sir Paul Bibal, ano na tabi, Sir, no rin ka na mauli. Nagpaparahalat ka na ni Pading Jo. Ay, daw na ngaya si Paul. Parahalat ka na ni Pading Jo na bunto. Ay, daw na ngaya si Paul ngaya ta. Matagay lamang ngaya kita.
Busy yun si Sir Paul Bibal. Pinapabayaan Sige po ha, good morning po sa Indo dyan. Panahon ko lang Ay banggi pa lang dyan sa Indo di. na iyo Sige, regards na lang tabi sa mga chikiting. na talaga. Sige, 20 minutos po, lipas ang alas 6 din morning Philippine Standard Time. Ang oras na yan, asin ang programang ini, Puta maabot na sa nangaya. sa Mabigla na sa nani si Paul. Ayan. Panangga Yan ang mga pahit ni Paul, mga surprise attack. Dahil kinakaaram, mahiling mo niya o nasa nandyan sa malinaw. Ayan. Mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Ang MBY Dormitory, madali po nindo yan mako along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, Kaya nga yaon po dyan ng MBY Dormitory. nakikimahanap Hanapon lang nindo si Sir Beats Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madam Maylin, buhayo gozaimasu, ingat po pirmi. Siringman, ang programang ini daraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kaya so igwa po kamo ki mga darakulang aktibidades sa indong mga lugar. Igwa po kamo ki concert, beauty pageant, birthday, kasal. I-recommendar ko sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Igwa sinda ki LED wool, stage trusses and roofing, band equipment setup, no brown out, igwa ki generator, igwa pa ki foam machine. Kaya ano pa, B-Pro Lights and Sounds na po. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. O kung apudan po nindoan sa indang CP number para makapagpabuking na po kamo sa 0907 093 3151. B-Pro Lights and Sounds. Good morning tabi pading ambo. Kay Madam Maria Elena Yamamoto. Good morning po. Ay nanay, ay tatay. Siringman, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, kang probinsya ni Nalbay, ang sa tuyang mahigos na Vice Gobernador. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw Albay, and ang sa tuyang tunay na amigo, kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, kang siyudad din Tabaco. Siyempre, yaon man po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha man po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Yo! Tanganing may tsansa lamang kamong gumana. May tsansa kamong gumana sa Lotto, nakatabang pa kamo. Yo, pako sa Witing, ang pigtatabangan nindo sa Witing, sumanga nakikinabang sana sa Witing. Yo. Sige po mga tugang, yan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Mga tugang, oras niya to 24 minutos. Lipas po ang alas 6 din morning. Kay Sir Ruel Tanola, good morning. Sige hata, kuaon ta mo ang linya kang pag-asa. Aramon ta si Manay Guring. Kung kumusta si Manay Guring. At apaka hiling ko idiki traki bagyo na nag-U-turn. Nag-U-turn si Manay Guring. Sige tabi ha, kuaon ta mo ang linya kang pag-asa. Kumusta ta si Manay Guring? Sige tabi, pag-asa, good morning po sa Indo. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po, meron pa rin tayong update regarding sa ating minomonitor na si Tropical Storm Guring with international name na Saula. As of 5 in the morning ay huling namataan si Bagyong Guring sa layong 220 kilometers na lamang po east-southeast ng Basco, Batanes.
taglay ng hangin na 75 kilometers per hour malapit dun sa sentro. So bahagyang lumakas po ulit ito. At meron pagbugso hanggang 90 kilometers per hour. At kumikilos patimog kanluran ng mabagal sa ngayon. Base po sa ating latest satellite animation, kung mapapansin nila itong orange and reds, affected na po ng mga pag-ulan ang malaking bahagi ng Cagayan Valley at mga kalapit na lugar. Habang kung mapapansin din natin, dito po sa may parting silangan ng Visayas, malapit sa ating power line, ay may mga cloud clusters or kumpul ng ulap na hindi rin natin inaalis yung possibility na maging isang low pressure area weather disturbance. So patuloy po natin itong imo-monitor. For the next 24 hours, asahan pa rin po ang paglakas nitong si Bagyong Goring at posibleng maging isang severe tropical storm. At mabagal na kikilos patimog kanluran habang nasa may silangan po ng Calayan, Cagayan. Inaasahan naman po pagsapit ng linggo ng gabi o linggo ng madaling araw ay maging isang typhoon na po ito nung lumakas pa ito habang nasa may silangan po ng Cagayan Valley pa rin at kikilos pa rin po patimog. Base po sa ating analysis, meron tayong mga high pressure systems po na mabubuo dito po sa may mainland China kung saan hihilahin niya pababa itong si Bagyong Goring kaya nagtitimog po or nagsa-southward yung movement niya within the next 48 hours. Pagsapit naman po ng linggo or lunes ng madaling araw, inaasahang kikilos na ito paangat or yung tinga-angat itong si Bagyong Goring at kikilos po pa norte. And then pagsapit po ng lunes hanggang sa Miyerkules ay aasahang kikilos na ito pahilaga at kikilos pa northwest patungo po dito sa may extreme northern Luzon muli. So inaasahan po na magiging mabagal ng pagkilos ito in general at magkakaroon nga ng tinatawag na looping or pag-ikot sa susunod na 4 hanggang 5 araw. Base din po sa ating latest track, kung mapapansin nila, yung ating cone of probability, kung mapapansin nila, posibleng dumikit po dito sa may parting Cagayan Valley. So, ibig sabihin, yung sentro mismo nitong si Bagyong Goring ay maring dumikit dito po sa may parting Cagayan ni Isabela at maapektuhan din ng malakas na hangin ang malaking bahagi pa ng Northern Luzon, kabilang ng Cordillera Region, Ilocos Region at malaking bahagi po ng Central Luzon. So, lagi po magantabi sa updates ng Pag-asa. Possible pang magbago yung lawak ng bagyo na sa ngayon po ay nasa 320 kilometers. Yung direksyon at yung bilis ng bagyo rin, inaasahan din po magbabago sa mga susunod na updates natin. Sa ngayon, meron na tayong nakataas na tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang lugar po sa Cagayan Valley. Kabilang na dyan ng Batanes, eastern portion of Babuyan Islands, ganyan din ang eastern portion of mainland Cagayan, at northeastern portion of Isabela. So simula po bukas, posibleng makaranas ng gusty winds ang malaking bahagi po ng Cagayan Valley at inaasahan pa sa mga susunod po na bulletins ng Pag-asa, mas maraming lugar pa po ang magkakaroon ng tropical cyclone wind signals number 1 or even number 2 dito po sa may silangang parte ng Luzon. Inaasahan po natin na magkakaroon tayo ng signal number 1 dito po sa may parting rest of Cagayan Valley, sa may Aurora. Kapag bumaba pa yung bagyo, worst case scenario, magkaroon din po tayo ng signal number 1 over Quezon Province as well as the northern portion of Bicol Region. Sa ngayon po, yung mga pag-ulan natin, nakikita pa rin natin na concentrated doon kay Bagyong Goring. Meron tayong nasa 50 to 100 millimeters na dami ng ulan. Ngayong araw po yan sa Batanes, Babuyan Islands at northeastern portion ng mainland Cagayan. Inaasahan din po yung mga 50 to 100 millimeters na ulan or nasa light to moderate with at times heavy rains po over the eastern portions of Cagayan and Isabela at magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan doon plus northern Aurora. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa doon at magantabay po sa ipapalabas na rainfall advisories or heavy rainfall warnings ng Pag-asa. Yung southwest monsoon or habagat, palalakasin din po nitong si Bagyong Goring. So apektado din po ng mga pag-ulan ang ilan pang bahagi ng Luzon and Visayas sa mga susunod na araw. Asahan po natin by tomorrow, Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro, magbabalik muli yung pabugso-bugsong malalakas po na ulan at meron din po mga hangin. No? And then pagsapit po ng Sunday, patuloy mga pag-ulan over Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro, plus Cavite, Batangas, northern portion of Palawan at lalawigan ng Antique. So mag-ingat din po sa mga posibleng pagbaha or landslides at posibleng magpatuloy. Inuulit natin, magpapatuloy ang mga pag-ulan doon hanggang sa susunod po na linggo. Meron din po tayong severe winds or malalakas na hangin. Gusty conditions, apektado po ang malaking bahagi ng ating bansa, hindi lang yung malapit po dun sa bagyo. Kabilang na dyan ng Aurora, Bataan, Metro Manila, possible din po yung malakas na hangin over this weekend. Ganyan sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, malaking bahagi ng Visayas
At dito rin po sa may Dinagat Islands and Surigao del Norte, kahit malayo sa kanila yung bagyo, ay posible rin po makaranas ng mga gusty conditions, lalo na po yung mga nakaharap po sa coastal areas at sa mga bulubundukin na lugar. Sa ngayon, meron din po tayong matataas sa mga pag-alon dahil po kay Bagyong Goring, dito po sa may parteng Cagayan Valley, kabilang na dyan ang Batanes, Babuyan Islands at northern coast of mainland Cagayan. Nasa 2 hanggang 3 metro po yung mga pag-alon doon. So delikado ito sa maliliit na sasakyang pandagat at hindi po natin sila pinapayuhan, lalo na yung mga may motor bangka na pumalaot sa mga susunod po na araw. Hindi rin natin inaalis yung chance na magkaroon tayo ng gale warning as early as Sunday or Monday sa malaking baybayin po ng northern and eastern portion of Luzon. And then pagsapit ng Tuesday onwards, magkaroon din tayo ng mga pag-alon na matataas sa natitirang baybayin pa po ng Luzon and Visayas. Inuulit natin po pagsapit or in terms of track and intensity nitong si Bagyong Goring, inaasahan po nakikilos ito paikot or magluluping po ito sa susunod na 4 hanggang 5 araw. Inaasahan kikilos for the next 3 days or hanggang sa Sunday, patimog dito po sa may silangan ng Cagayan Valley. Then pagsapit po ng Lunes hanggang Miyerkules ay kikilos naman pa norte habang humihina yung high pressure po dito sa may parting mainland China. So nagkakaroon siya ng chance na umangat na at kumilos patungo dito sa may extreme northern Luzon and Taiwan. So possible pa rin po magbago yung ating track based dito sa ating latest track. Posible pa siyang magbago given po yung ating mga weather systems ay nagbabago din po, no? At pagsapit naman sa intensity, nakikita natin sa ngayon ay posibleng lumakas pa ito bilang isang typhoon given na nasa may karagatan ito. Pero hindi rin natin nirule out na maging isang super typhoon ito pagsapit po ng Sabado or Linggo dahil nag-rapidly intensify po siya sa ngayon dahil sa mga favorable conditions, yung mainit na karagatan at mababang vertical wind shear or lakas ng hangin. So for the next 24 hours, apektado pa rin po ang malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas, and Mindanao ng habagat or southwest monsoon at unti pa rin itong pinalalakas nitong si Bagyong Goring habagat sa mga susunod na araw. Asahan pang lalakas pa po ito. For today, pinaka-apektado ng habagat ang mga lalawigan ng Occidental Mindoro, Palawan, Zambales, and Bataan. Meron na po tayong kalat-kalat na ulan and thunderstorms doon ngayong araw. So mag-ingat sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Yung ating mga kababayan sa norte, Ilocos Region, Cordillera Region, lalo ng Cagayan Valley, asahan po yung kalat-kalat na ulan, makulimlim na panahon, at minsan malalakas po yung mga pag-ulan. So mag-ingat din sa mga flash floods or landslides. For Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, at dito rin po sa Bicol Region, mostly cloudy skies tayo throughout the day. Then makakaranas din po ng mga isolated rain showers or thunderstorms simula po sa tanghali hanggang sa gabi. So hindi naman tuloy-tuloy yung mga magiging pag-ulan ngayong araw. Sa ating mga kababayan sa Visayas, asahan po ang bahagyang maulap at minsan maaraw naman na kalangitan, then sasama ng mataas na chance ng mga pag-ulan tanghali pa lamang over the western portion of Visayas. Meron din mga localized thunderstorms over central and eastern portions. At panghuli sa ating mga kababayan sa Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap din ang kalangitan and generally maaraw naman dito sa may eastern portions, sa may Caraga Region, Davao Region, and northern Mindanao sa umaga. But then nagkakaroon muli ng mga pagkildat pagkulog na minsan malalakas po dito sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, and northern Mindanao, pagsapit po yan ng hapon at gabi. For Metro Manila, for the next 3 days, asahan na po ang makulimlim na panahon. So kung lalabas ng bahay over this long weekend, magdala po ng payong. Asahan yung mga pag-ulan dulot ng habagat, so minsan malalakas po ito at posible ito magdulot ng mga pagbaha or landslides dun sa mga areas po na malapit sa kabundukan. Sa ating mga kababayan over Baguio City, magdala rin po ng payong or kapote for the next 3 days kung mamamasyal tayo doon. Asahan din na makulimlim na panahon at minsan malalakas na mga pag-ulan, lalo na po sa Sunday at sa Monday dahil palalakasin itong si Bagyong Goring ang habagat over most of Cordillera Region and Central Luzon. Sa ating mga kababayan over Bicol Region, apektado din po ng habagat ang malaking bahagi nito, kabilang na dyan ang Legazpi City. So asahan natin yung mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Mag-ingat din sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Sa atong mga kaigsonan din na over Metro Cebu, by tomorrow, partly cloudy to cloudy skies pa rin naman at aasahan ng mainit na panahon. At pagsapit po ng Linggo at Lunes, palalakasin ng habagat over most of Visayas. So asahan din po ang maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. At panghuli sa atong mga kaigsonan din na over Metro Davao, hindi po sila apektado ng habagat or ng Bagyong Goring sa susunod po na 3 araw. So asahan yung mainit at maalinsangan na panahon, bahagyang maulap at may mga thunderstorms na walang kinalaman sa bagyo.
Si Haring Araw ay sisikat 5:43 a.m. at lulubog 6:13 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po muli si Benison Estareha. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, yan po ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat, Abi Pag-asa. Digi sa Bicol, apektado pa man po giraray kita kang habagat. Yuguyugon mo yan, mga 4 to 5 days maluping ining bagyong siguring. Kumbaga nag-U-turn, yugon mong bagyo ni. Yaong pa ini dyan sa dagat. So, hanggang pasaron si Mana pa inidigdi sa Philippine Area of Responsibility. Ano? Ma'am Elena Valenzuela, Ma'am Liz Caps, morning. Yugon mo yan, tabi Ma'am Liz. 4 to 5 days pang poporo, ikot-ikot ini dyan sa dagat si Manay Guring. Pero dahil naman tabi maabot sa super typhoon. Typhoon category. Siyempre pag nasa dagat bagang bagyo, dyan ini nagtitipon kikusog. Ang bagyo, vitamina niya ang dagat. Lalo na pag mainit ang dagat, paboron iyan sa bagyo. Yo. So tanganing day mag-init ang dagat, laganin do ki mga yelo o kaya ice cube. nganing day magkusog ang bagyo, maglipot ang dagat, laganin do ki yelo o kaya ice cube. Yo. Sige tabi mga tugang, yan ang satuyang Pag-asa. Alas 6:37 na. Day po kamo mag-arali at mabalik lang po madali ang satuyang programa. Tatad pag-urulayan tayo ng mga pagirumdum kang Comelec. Yun yan mga pag-urulayan mo yan. Pag-file kang COC sa maabot na Lunes. Mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importanteng This pagirumdum. program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige tabi, balik na po kita mga tugang digdi sa programa alas 6:39. Alas 6:39 tabi ang satuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na yaon po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory.
Siring man, ang oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2 sa Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Kay Pading Ambo, good morning. Siring man, ang programang ini asin ang oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw Albay. Sige po, balik kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako man po girarayan sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok sa iya po, si Mr. Hulbutana tabi ini, ngunyan pong Biyernes, Friday. Petsa 25 na po kita kang Agosto, taon 2023. Ano pa pigahalata? Doro diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, 41 minutos tabi. Lipas ang alas 6. Ma'am Maria Bibet Gugulin, good morning. Sa mga parantabay niya to, like and share na lang po kan sa tuyang programa, no? Ngani pong mahiling man kang iba. Si Ma'am Elena Valenzuela, good morning man tabi sa imo. Okay. Sige. Ang Commission on Election tabi, mga tugang, mga kabayan, nangapudan duman po sa mga makarandidato, ngunyan tabing barangay and SK election. Nangapudan na isumitir tabi tulos nindonin atab. O kaya magpail tulos kamo nin atab kan sa indong COC, dyan po sa mga COMELEC kung sain po kamong mga lugar. Sabi mga tugang kang COMELEC na tuod baga kaya kita, dahil databi na paghalato na duman kita makupot-kupot sa ultimong aldaw kang pagpile kang COC. O di ang pagpile baga kang COC mapuon sa Lunes. Holiday po yan, petsa 28, sundo September 2. O Lunes, sundo Sabado. O tabatay gwapa kita kiraut kipadahon. Hanggang sa Sarun Sibana. O kaya pa siguro na tabi, dahil na po nindo paghalaton sa last hour, nasasanay kaya kitang mga Pilipino na makupot-kupot kita pag last hour na. Huni ang problema. Kung halimbawa ngayon last hour ka mo mag-file, o tadakol iyan. Halimbawa per municipality, pira ang barangay nindo dyan. Apira kang barangay, yaong paso SK. Bako yan aron kang ralaban dyan sa munisipyo na diit man sana nagpapail. O halos gabos na barangay mapail po kang COC. Kung hahalaton po nindo na duman po kamo sa last hour, duman kamo September 2 sa Sabado, pag nagkaigwa ki problema ang sa indong dokumento, nako, baka lugod ay kamo makapail. Baka tabi day ka mo makapail o kaya may problema sa indong COC, imbis na masalidahan nindo, maayos nindo sa problema sa COC, daina. Masasaraduhan po kamo kang COMELEC. Tawara pa man kipig paluwas na ma-extend. Kung may extension niyang pag-file kang COC. O kaya nagpapagirubdom tabi ang COMELEC, ang mga opisina kan COMELEC, na mag-submit po kamo nin atab kan sa indong mga COC. So sa imo ngayang COC nga Mr. Hulbutana, uto na duman sa COMELEC, na inot na. Nainot na sa COC ko duman sa COMELEC. Dahil pa nagpa-file kang COC, nakapile na ako. Masala pa nga nito, indasa na. Di ba? So, iyo man ang gada di, halimbawa sa Sabado ka mo, September 2, may problema sa indong COC.
Gari nga yaday mo nga pinilapan ini. Tapos sala nga so pagpilap mo. O, di paano kayan? Tadakulon ang nagpapail. Abutan ka kisuro siyam-siyam dyan. May problema so sa imong COC name. Dahil kalugod na ka pagpail kan sa imong kandidatura. Bako? Tama ini. Tama ining pagirumdum kang kumilik. Ini man talaga. Pero may kang kontrabida sa buhay ko, tabi, mamblis caps. Bako ka man gari excited, tanainot kang mag-file. Piliyogon mo ya. Dahil panganik nga nagpa-file kan mga COC, nakapile ka na. Yogon mo ya. Sa inkapakaan. Dapat arog kayang permi kitang alisto. Perming alisto preparado. Di ba? Maski nga ni, nga ano nga yung pigpailan mo? Sa 2025 na baga ito. Eleksyon para sa 2025 na sutigpailan ko. Nailing na nindoya. O bata ngunyan, ang ururon ngunyan sa bida politika, digdi sa probinsya kang Albay. Ang hururon tabi digdi Mamlis Caps, digdi sa probinsya kang Albay, ralaban na sa 2025. Maglalaban digdi si Darna, tapos si Superman. Maglalaban si Darna, tapos si Superman. Si Say daw ang magana dyan, baka si Batman. Bata ngunyan, hilingan ngunyan, tabarang kay eleksyon baga ngunyan. Katol dungo ko. So, iba na mga politiko, kanya-kanya bagang manok yan na mga kapitan. Gari, barometro na ngaya ini, kung pira ngayang mapagana ni arog kaning kapitan, iyon yung barometro sa eleksyon sa 2025. Ngunyan sa mga wais na mga makarandidato para kapitan, baling-baling. Baling-baling ang pigsuportahan. Nagsuporta duman kay Darna, nagsuporta pa duman kay Superman. Baling-baling. Tayo na ngunyan ang mga mahiroon. Biyo nating papaarapod, naarog kaini, ang makahirakso. Politiko, nanawa ra na ki mga kapitan. Mga kapitan kan sarong politiko wara na. Nagbaralyo na duwa. Hirak man. Hirak man, pero siya manggiraray so kinuang coordinator. Kaya ang mangyayari, pero ngayon ang kapitan mo, kompleto pa ngaya. Pero sa totoo, so kapitan niya, so mga kapitan niyan dating dayupot sa iya, huto na nagbaralyo na sa ibo. Kaya sabi kang barkada ko, dyan ta ngaya maaraman, kung piraman ng gandang kapitan, ayaw pa sa iya. Makonsuelo, adi. Napahit inidigdi sa probinsya kang Albay. Ngunyan pa sana, ang pahit ngunyan, ang ralabanan ngunyan, ang ristoryahan ngunyan, sa eleksyon na sa 2025. Kaya, so iba, ngani ngayon magkasabay kita sa uso, mapasumba kita. May sige na nga niyang pasumba. Sumba digdi, sumba duma. Pag nagpasumba digdi so saro, mapasumba man so saro. Yun ang ko dyan na pahe. Garing ngaya, boss ngaya daw kita daman kan magkakalaban ta sa 2025. Siging pasumba. O di ba pasumba man kita? Kaya ang gigibo,
Pag sumba kang sa ibong na partido, sunod na si mana, mapasumba man sa ibong. Bata lugod sa mga nagsusurumba mamlis caps. Imbis na magniriwang, mag-irislim, sige ang taraba. Ang pagkasumba, gutom. Mabudol pa'y pagkasumba. Ang purpose kang pagsumba para magniwang, para magseksi. O ano, kahilingan na tabi, Ma'am Liz Caps. Dahil pa nagta 2025, ining mga siging surumbang ini, baka aratakiho na ini sa puso. Baka tabi tayo na lugod makabuto ining mga nagsusurumba. Ang pagsumba baga, o kaya pag-exercise, makagutom. Makagutom. Di dahil mapatanturod kang maski mahalon pa ngaya ang bugas, basta ngaya dakol kitang bugas, dakol kita perming maluto ang ikaka. Ang problema ka ini kung kakapasumba nindo, ata pagsumba kang susaibong na partido, pasumba man susaibong na partido. Pagkasumba, may budol pa ito. Dakol na maluto ang ikakan. Si Javier. Di, anon mangyari kan ka nagsurumba imbis na magniriwang dahil. Sige lugod sa taraba. Sa iring daw nindo, makaabot pa daw sa 2025. Abua ka ngaya. Kaya papasumba nindo, baka magkadiriskwado lugod iya. Dahil na makaboto sa Indo sa 2025. Kanagulpi kisumba, sumba digdi, sumba dumaan. Di ba? So, ang pigpipreparan tabi ngunyan, 2025. Ini ang barometro, si Javier. Ining eleksyon kang barangay and SK eleksyon. Mahiling digdi kong pira ang mapagana ni Arog ka ini. Iyan ang satuyang apod ka, susuportahan. Yeah? Nagkararabasa na naman nga sa mga nanahimik. Ang purpose kaan, bako man pasiksi. Ano ka na? Cardio exercise yan. Maray iyan sa puso. Iyon na nga ang pigsasabi ko. Pero sa iba, ang purpose talaga magsumba, magsiksi. Hindi man na, kari ka manugaring bakong babayi. Maski haputon mo sa mga nagsusurumba, ang purpose ninda magniwang, magpasiksi. Bakong mga kuro cardio exercise mong iyan, na maray nga sa puso, pagkatapos kang exercise, pagkatapos kang pagsumba, makakang kidakol na maluto. Kundohe daw nindo ako dyan. Yan mga puro pasumba nindo. Ay, ling mo na. Baloon mo nga ni tabi magsumba. Bumalo ka, sabi sa kuya ni Ma'am Liz. Tayo ko na kaipuan magsumba. Kung kamo bumalo kang pigbabalo ko, baka lama. Ang isumba ko, idalagan ko na sa naya. Di ba? Pag gutom, magkaon. Yun na nga napigsabi ko. Ang pag-exercise, ano man na bagay na pigigibo mo, magugutom ka kaiyan. Kundi, paano kayan kung halimbawa, kada simana, pagkapasumba duman kang sa ibong na partido, mapasumba man sa ibo. Baka aratakihon tabian sa puso. Digdingani sa mo, ang pagkatapos kang pagsumba, garin, grabe ang pamarahaw, o pamarahawan, uyug-uyugon mo yan. Yan. Sabi ni Sir Javier, siyempre pag nagsumba ka, mapapagal ka, makakan ka. Ang problema, imbis na magniwang ka, imbis na magseksi ka, maging healthy ka, sige mo lugod so ka. Like, ma-exercise man sa nangyayang kita, sigsa, nakauni sa nangyayang.
Baka? Batan sumbangon yan, grupo-grupo naman. Di, igwayang ki Sumba Team. Ngaya duman niya kita sa next week niya, duman niya kita sa Mutapista. Pagkatapos ta ngayon magsumba, duman niya kita sa araw. Duman lamang niya kita magkakarakan-kakan, tapos duman niya kita o mag-inom-inom. Di ba? Pero mas maray ngayon kaysa daing hiro-hiro. Sige sa nang turo ka. Yan. Di maray yan. Mas maray yan na may or exercise mananggan. Kaysa magpaparaturo ka. Iyon yan. Magserbisyo ba kung magturo ka? Pero oni ha. Nangalas kasi ako ta. Nahirak ako lugod. Ako nalugod niya so nahirak. Ako baga paano? Mahirakon baga ako. Maski itig para perwisyo ako kay ni kang eleksyon. Inda. Saro ini sa mga nagparabanta sa kuya ka ito. Kang nakaaging eleksyon 2022. Grabe so pagbabanta kay ni sa kuya. Pero ngunya nahirak tabi ako mamlis caps. Nahirak ako. Nata. So mga dayupot niyang mga kapitan, so mga kaalyado niya, na pinadaraba niya, uruto na nagbaralyo na. Hain daw kayo ang mga prinsipyo kan mga tao gini. Ining mga politikong ining mga barangay officials na ini nagbaraling big. Miling nga so amo ninda na kuminupkop sa sainta sa haloy na panahon, medyo tagilid na, medyo barikig na. Anong mga prinsipyo nindo? Sus ko, talaga sa politika di. Aram nindo sa politika, mamakaray ka sana. Duman ka. Pansadiring interes na ang pag-iisip. Ano ko ta kung taragilid na kamo basta tumindugan kamo na ang prinsipyo nindo, ang loyalty nindo yaon duman. May linahiling na nindong tagilid na. Nagbaralyuhan na kamo. Grabe na so. Kumbaga, sus ko, baka makataraman ko kiba. Halos magsunod-sunod na kamo sa lubot kang pigsasamba nindong unyan. Arasa pa kamo. Sus ko. O ngunyan, maski ako maging politiko, kung kaso, at tubudan ko daw ang loyalty mo, tubudan ko daw ang prinsipyo mo, na kung halimbawa ako man tumagilit, iyo man ang gigibuon mo sa ko. Sa bagay, sa politika databi mamlis caps, dahil man databi kipermanenting kaiwal, dahil man kipermanenting kaapil. Ibig sabihin databi, ang mga politiko, dahil mga prinsipyo. Ipabarakal ninda ang prinsipyo ninda. Masunod sa nasupang personal na interest ninda. Baka, paki-correct na lang tabi ako kung sala tabi ang pigsasabi ko. Pero hiling nga tabi nindo, iyo yan ang nangyayari ngunyan. Ngunyan na, so midbid ko, gari coordinator dyan sa sarong munisipyo, ni Darna. Relipat naman ka mo duman. Magrelipat naman ka mo duman. Yugo-yugo nindo ya. Kang kadipisilan, day ka mo uminapil. Ngunya na nanggana na, kaapil na ka mo. So suminakripisyo, kang eleksyon, nawara. So mga kalaban, iyon na ngunya so kaapil. Naiko po, talagang baliktad na ang mundo. Hain ka mo kang eleksyon, bakong kalaban ka mo, o ngunyan, yaon na ka mo sa lubot, kang amo nindo. Pangyayari sa mapako. Ay inda. Kaya ilingan na po nindo sa tuyang politika digdi sa lugar ta. Ay naman, ang sadiring interest na sana, bayay sa nangayayat. May proyektong water system,
Tubo sana. Wala man tubig. Inay ko po. Diyos ko. The only permanent in this world is to change. And even changes. Kaya dahil na magdalas, sabi ni Ma'am Leslie, bagong nagbago ka na. Bagong Pilipinas, bagong bagas. Ano to? Ano yung sukanta? So, bagong Pinas, bagong bagas. Ito. Ayun na. Aling nanindo yan. O yan ang realidad. Yan ang pigsasabit ang realidad. Kaya talaga dahil kita pwede. Kita kaya prinsipyadong tao kita eh. Ako pag sala talaga. Labot ko sa endo kung sisay ka mo dyan. Baka ako pag sala. Ilingong ko ini pag na-turn over ining project na ini, nadain ang kinagluwas na tubig. Tandaanin daw. Hirak ma. Hirak ang pirak ni Juan de la Cruz ginastos. Linubong sa nasotobo. Wala man kibulos. Diyos ko, nasa na kita? Hindi tala city na. Pangadyanta na sa nakiorasyo imperata, baka lamang may himala. Mga tugang, alas 7:02 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pangadyi daw mo na kita kiorasyo imperata, baka lamang magka-girimata na ini. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Imani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Sige na. Mga tugang alas 7:06 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory. Yan po sa Rawis, Legazpi City. Ano? Kasabay dyan ang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitaon po nindo ang sa indang Facebook account. Ano? B-Pro Lights and Sounds. Kasabay man dyan ang satuyang Vice Gobernador Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Rener Burse Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Kasabay man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan po sa Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto, bako sa waiting. Sige po, balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanya na Biyernes, petsa 25 kita kang Agosto, taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30. Sa mga parantabay niya to, paki-share po sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Sa may mga kumpleanyo po ngunyan, happy na, birthday pa. May mga okasyon. O di ngunyan man tabi so opening kang FIBA World Cup. No? Good luck sa mga atleta ta. Good luck sa indo. Sige po, alas 7:08. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, Sir Cassie William, balik na kita. Tadaw nga yata, ining mga nagbaralingbing na mga barangay officials, dahil ngayong mga supo, gadi. Sisigurado, tatamuon naman kamo kang amo nindo. Ang ugali baga kayan, mahilig yan man mo. Sigurado yan. Sisigurado yan. Ngunyan, tabuminaliktad kamo, sigurado tatawan man kamo kikalaban ka. Irak ma. Guyugon mo yan na haloy kang kinupkup, sinuportahan, ngunya na ma-eleksyon sa barangay, bigla kang buminalyo duman sa dahil ka man nagsuporta, kalaban mo ka na kaaging eleksyon. Susko, marasa pa ba yang may mga supog pa kamo? Teka mo nagkasurupog ka. Namarkado ka mo na dahil man ka mo nagsuporta ka na kaaging eleksyon dyan sa amo nindongon yan. Tapos sunod-sunod ka mo sa lubot kaya. Susko. Yan ang mga tawong dahil mga prinsipyo. Kaya dahil ka nanggad pwedeng magtiwala dyan. Taang halas databi mamlis caps. Ang halas, maski sumanli pa yang kibado ang halas manggiraray iyan. Maski pa magbarong iyan, o magpalit pa
Kibado ang halas. Halas manggiraray iya. Mag-ingat ka mo, tabaka tuklawon ka mo kaya. Yan ang pigsasabi ta. Yan ang pigsasabi ta. Sana, dahil mangyari tabi iya. Bagong iyo tabi, Ma'am Liklik Peña Lorzano. Good morning tabi sa imo. Ano tabi, Python ta na? Mahiling ta lamang na may pagbabago man lamang. Yan, paano kita magkaigwa kipagbabago sa sarong lugar? Naarong ka ng pahit, makaluma. Iyo man lalay. Ay na mga pigsasabi nindong pagbabago. Diba? Naarong ka nilinganan nindo. So mga taga-suporta, ruminalayas na binayaan na susayin ng amo. Luminipat duman sa ibong. Taduman niya ang sulog. Gari mga water lily tabi, Ma'am Liklik Peña Lorzano. Kung saan ang sulog, duman sinda. Iling mo ng mga prinsipyo ang kitaw. Ako nahirak ako, maski aram ko na ining tawong ini so iuragan sa kuya. Pero nahirak tabi ako sa iya. Nahirak ako. Inta sana. Maray nga natatig kakaya ka ini. Takunday kini kayahon, baka magbitay ini sa puon kang natawong. Magbitay ini sa puon kang natawong. Yugon mo sa mga dayupot na mga kapitan niya. Wara na. Buminaralyo na. Dahil mga supog. Isus ko dahil ka mo mga supog. Rasa pa ka mo. Sige. Dagdagan ta pa ang mga impormasyon. Digdi kita sa sabi kang kumilik tabi, mamliklik ta, bata mapail na baga kan si Usi sa Lunes. Tulo da tabing bagay ang pikukonsiderar kang Commission on Election para po sa para po resibihon ang mga COC kan mga makarandidato sa barangay and SK election. Ini po ang paliwanag kan mga o kang COMELEC. Sabi digdi, dapat databi isumitir ang COC na napilapan nin matanos. Nagagamit po KNA para po duman sa mga impormasyon na not applicable. May nakadukot databi na at 30 pesos na documentary stamp. As in notarized din abogado. Ayan, di ba dapat notaryado sa COC? Saan ka mo mapanotaryo? Sa abogado. Pwede gari magnotaryo sa mayor. Pwede ba magpa-notaryo sa mayor? Aputon ko daw si election officer. Aram ko, pag panotaryo, dapat sa abogado. Okay. Dapat notaryado kay abogado. Yun ang dapat tandaan po nindo ha. Tabaka mag-file ka mo kan sa indong COC last hour, nagka-problema ka mo, di dahil lugod ka mo nakapahit. Dapat tabi da rehistrado ka mong butante. Poro otro na kita ha. Makandidato ka sa barangay mo, bako ka man rehistradong butante. May narumduman ako kaini. Ngaya, Sir Ayi, Kubilya, good morning tabi sa mo, Sir Ayi. May narumduman ako kaini, nagkandidato. Daiman pala siya rehistrado duman sa munisipyo. Bata magayunon ko ta supla ta porma niya, Sir Ayi. Gibuhon niya daang transparent ang satuyang munisipyo. Ano nga yatabi gusto sabihin mo kang transparent ang sa indong munisipyo? Ngani nga hiling kang tawo ang lanob kang munisipyo, Salming. Transparent na. Aye. Sir Aye.
ang plataporma niya transparent ang sa indang panggogobyerno. Ano nga gibuon mo? Papalitan kong salming ang lanob kang munisipyo. Inay ko po. Ay, naramdaman ko lamang so transparency. Ay, natabi so transparent na tigsasabi nindo na sa indong panggogobyerno. Natataram sana yan pag eleksyon, pagkarampanyahan. Pero pag nakatukaw na, hay na so transparent, da na. Da na. Langan man na sa mga negatibo dyan, maaraman kang publiko. Ika nang nakatukaw. Hay na so transparent na tigsasabi nindo. Buisit. Okay. Dapat natabi rehistradong botante ka mo nasa tamang edad. Sa bagay so sa barangay 18 above. Halimbawa, Sir Ayi, kung ikama kandidatong barangay kagawad o kapitan, maski 100-year-old ka na. Maski sanggatos ng edad mo, pwede ka patabing magkandidato na kapitan o kagawad dyan sa barangay nindo. Tawara man kay age limit ang pagfile ki kandidatura sa barangay, ang igwaso SK. Yeah, alangan man na 50 anyos ka na SK chairman ka pa. Yeah. So maski sanggatos na taon ka na, pwede ka pang magkagawad o kaya magkapitan. Basta tatao ka sa natabi na magbasa. Asin ika Pilipino. Maski supigbasa mo dahil mo nasabutan, pwede ka. Ay, inda. Yo. So, SK, dapat day tabi magbaba sa 18. And day dapat magtaas sa 24 ang edad sa aldaw kang eleksyon. Tandaan niyo ha, sa SK ang medyo may mahigpit sa edad, tapos magpasiguro na kamuki, birth certificate nindo nahali dyan sa Philippine Statistics Authority yan. Sa PSA, may pasiguro na kamong birth certificate. Tanganing dahil na kamo pabalik-balik kung in kaso, mag-file ka mo dyan sa indong COMELEC, hanapon iyan, at tatig pasiguro nga ni so edad nindo. Yo. Yan tabian mga tanda nindo ha. Dapat databi, sabi digdi, ang COMELEC, ang receiving committee sana, kang isusumiter ng mga dokumento, asin daiman databi, dapat magreklamo sa indang opisina, kung in kaso, dai masunod databi, so pigbabawal, na pagkandidato, na may mga second degree of consanguinity and affinity. Sa mga incumbent na barangay officials, sa syudad, sa munisipyo, maging sa probinsya and nasyonal. Yeah. So, pagirumduman tabi kang COMELEC, na magsunod sa magsunod databi sa nakapalaman databi sa lay para maibitaran databi ang mga pinalidad digdi. O baka tabi guminana na kamo, saka kamo pigreklamo o di madikyo kamo, marimati kamo dyan. Para na siya pa siguro magsunod sa lahi. Magsunod sa lahi. Bako sa mga amo nindong politiko. Kahirak man sa mga makarapitan, kahirak man sa mga mabarangay officials na naglalaom sinda, kan sa indang pangganan, hali po dumanso, suporta kan darakulang politiko. O ibig sabihin, di ka mo magiginibukan sa barangay na yun, kundi magsunod-sunod ka mo sa darakulang amo nindo sa politiko. O ano man nagigibuon nindo dyan sa barangay nindo?
Kunday pa lang so amo nindo, day kamo kimagin ibo. Undo na kamo kan mga puro pagkandidato nindo. Yeah. Day kamo sa diring diskarte. Nagkakandidato, dapat tumindog ka sa sadiri mo. Day ka maglaom sa mga darakulang politiko, sa makonsisay man na, yun di ka brang mga politikong Kapag naglaom ka dyan, kung saan katotoon ka, kung wala kung totoo, yan mangyari sa mo. Magigikan chihuahua. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di ba? Yan ang mangyari sa mo. Magiging chihuahua ka dyan. Yan ang problema pag-arog ka yan. Aling ang na nagkarandidato. Ano nga yan? Suportado nga kita ni Arog kini. Ano nga yan? Pinapod na nga yan. Para asa pa. Ang arog man sana ka ng parahit, tayo na ka mo nagkarandidato. Yung mo yan na pahit tindong yan. Sa esko. Irak man kang barangay nindo kung arog kaya. Kakarawatan sa nakamukang mga politikong yan. Ay, inda, kailan kaya tayo matututo? Gurus-gus na kita sa ibabaw kang kinaba. Gibo man lamang kita-kita ma. May mga graduar nga ni ngunya na mga official kang SK. So mga graduar ngunya, nalawigon sa turno ninda. Nagparaswirildo sana, pero hili nga. Anong ligasiya ang iwinalat? Ano lamang ang na-accomplish? Ano lamang ang naitabang sa mga kabataan? Hinda. 8 minutos tabi. Bago mag-alas 8:30. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Ma'am Ambi Bungalbal, good morning. Salamat ha. Pero may man tabi kita nag-iingat. At yan na alas 9 tabi, para sa karaman kang gabo, si Manoy Biyong, Dr. Silverio Cope, ihatod na po sa uling hantungan niya. Diyan sa Kabangan. Diyan po yan sa, sementeryo dyan. Nalingaw ko tuloy. Basta dyan sa Kabangan, so private cemetery, sanctuario. Yan, Sanctuario de Albay. Tama ba? Sanctuario de Albay. Diyan po ilulubong si Manoy Biyong. Kasubanggi, nagpa-sherman kita dyan. May pag-abuta, may misa kung silibrada. Kadakol so tawo. Nagkahirling ko sira Chatita. Nagkarestoryahan kami. Si Attorney Cope, si Dr. Joe, si Kapitan, si Dr. Clyde. Rayaon man duman sa mga grupo kan mga doktor. Si Mading Olive, Vision kasubanggi. Last night kasubanggi ni Manoy Biyong Cope. Si Manoy Biyong Cope naging board member, naging servidor din kan sa tuyang probinsya. Nakulao na ini ang pinakainot na doktor. Gari ini dyan so ama ini kan mga empleyada kang Cope Hospital. Nagikuman ining gari ama. Ma'am Ambi, takang inot ka nagpo-programa ako alas 5, naka-monitor nan sa kuya si Manoy Biyong. Damigdi ka nga yata nagkukulog na naman niyang halunan mo, tarisitahan ta ka. Pero dahil man ako pigresitahan kang suna sa papel. Ang pigresita sa kuya, so herbal. Ano nga yung gusto mo? Mabakal ka kay antibiotic, so ining daing gasto. So daing gasto nga yahon niyo. Unang gibuhon mo, maglaga ka kay arog ka ini. Yuman ang epektibo man ang gat. Pag otro aldaw na naman tabi, Ma'am Ambi Bungalbal, mangalab-ngalab na naman ako. Yaw na naman si Manoy Biyong. Sabi ko na ngayon sa imo. Mamimiss ko kay Manoy Biyong. Pag madyan ako sa Cope Hospital, harayoon pa ako. Magasod na.
Hulbutana! Nagkakaburo kag yan ang mga tao. Nata nga ito ta nagagasod si Manaybi yung nga ki Hulbutana. Uyan baga nga paano si Hulbutana? Nahiling mo na yan. Duman na nag-check up baga sa sarong gilid. Manaybi yung sa mga outpatient. Pag nahiling ako dyan, nagpapasyar ako dyan sa Kopi Hospital. Mahiling sana ako ni Manaybi yung magasod na, Hulbutana! Ay, Diyos ko. Pahingalo na tabi si Manaybi yung Kopi. Salamat to nung tabi. Ha? Pag may ditsan ako kay itong namamati-mati, pasiring ako dyan. Sa iya. Pero pag medyo ngayon medyo durdakula ng problema mo, dumang ka ngayon kay Dr. Clyde. Duman ka ngayon kay Clyde. Pag duman ko man kay Dr. Clyde, dadagitan na naman ako. Sabi ko na ngayon sa imong dahil ka magparainaw. Bako ngayon rulo na naman sutulak mo. Dadagitan na naman ako ni Dr. Clyde. Pag mahiling pa ako ni Chatita, iyuma. Nem, bako ngayon yung pigsasabi ko sa indo. Naday ka mo magparairinaw. Wala tuwag nagdadagit sa kuya dya. Pero pigdadagitan ka, nagkikare sa imo, sa tao. Nagmamalasakit sa imo, sa tao. Kaya pigdadagitan ka. Nagmamakulog sa imo. Pero gusto ko nindang permininda ako nahiling sa ospital. Kailangan man magdiyan ako sa ospital dahil ako kinamamati. Iyo. Saka na, pag gusto mo ngayon bumalik naman nigdi, sabi ni Dr. Clyde. Gusto mo naman ngayon bumalik ka naman nigdi? Mag-star ka naman niya kipirang aldaw digi sa ospital. Na madunungong ka ngaya. Pati si Chatita, dagitan ka kaya. O paano kaya? Kung dahil ko sinda nahiling, dahil sinda mga kadagit sa ko. Ibig sabihin, pag dahil hindi ako nahiling, dyan sa ospital, mga tugang, maray ang buhay ko. Yeah? O pag dahil hindi ako nahiling dyan sa ospital, dahil hindi ako nahiling dyan sa ospital, maray tabi ang buhay ko. Serbisyo Maray tabi ang pagmati ko kaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Param tabi, Manay Biyong. Alas 9 po, ilulubong si Manay Biyong. Ikaw ang pangako, tagalay ng isang bituin. Tanging pangarap sa Diyos ay hiling makapiling sa bawat sandali. Mga tugang alas 7:28 na. Digdita naman po muna para mintras natatapuson ng satuyang programa ngunyang pong Biyernes. Petsa 25 kita kang Agosto taon 2023. Sa pangaran po yan kang mga taga-suportata digi sa programa ang MBY Dormitory, ang B-Pro Lights and Sounds, kasabay dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Punggao, si City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and ang Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you po. Sa pangaran po ni SM Maestro Nil Adtuon, sa pangaran man tabi ni Dugabos, mga parantabay niya to, mga taga-suporta, pakilike and share po sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Salamat po noon, paaram na po muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na kita mag-iribana naman. Happy weekend po sa Gabos. Uy, long weekend pala ngunyan ano. Sa Lunes, holiday. Happy long weekend po sa Gabos. Iringat-ingat po kita, Permi. Ano? Adios, amigos. Domo arigato. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
gabi, tila araw. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.